O narikol yaphang hwnkhe o lechu bwlai rok tamsa se kwchai ma. O beser basar haino kwchai ma tu. Ai, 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 o ma, bisma saka. Uff, mo noklo kotorma phanai le. Koche jani baji kha, jani bo. Ani ba, cha nwngna time dang tongkha. Saimaliya, o ani bwrwi bo. Cha da swnam kha jani bo. Oi, pharmaya kuda? Oi, ko pharmai nai khe tei kisa tongkho. Haisi de, cha boksa jak wngwi tongkha. O, akon do, thik khacho gori, ang mo tei kisa bai pharkha hai gena. Office thana bo time wngwi tongkha, tukuna nangya, ba pharna phurna nangya, ang ulo pharna haisi de. Tongna kon tei kisa, nwng amo cha thik khaise na, amo phatsa pharkha hen le. Da kon. Uff, o mwtai rokno bo belai kheno hambai maro. Ano aswk kaham logi song rwmani bagwi. Ba, ani cha nungna time, ani mai chana time, ani tukuna time, ani office thana time, jotono ano bo jai khe care khai tono. Belai kheno hambai mwtai rok ano aswk logi song kaham rwmani. Obo hai kheno chini nukhungo khakchangma kuplung kwrwi tongthung. Oh, thangsina. O, tini khai chani logi tamo swnam kha sa? Iko ruti norom jak. Nwng thokjak ya diba? O, thokjago, tamo thokjak yang na sa? Ako nwng chao chini rwle na ble tini? Nwng je agi thokjago, omo hai kheno swnam twi hai khe ta. Da ko nwng thoka de, ang nini bagwi mamui ready khlai gra ko. Da ko thani. Wah, wachi siri. Cha bai, amtwi khe ruti norom ma cha khe. Uff. Kha kwchango. Cha rok to nwng bai kha, awang norom rok bo cha bai kha. Tabuk khai office thangna bagwi tukugrana ta tiyar wngkha. Biko biyan thangkha, do maisu tuk diba? Do mai miri phaije biyan thangkha. Iko phai tongo, he, ikoro hwnkhe mai. Oro hwnkhe nwng thokjak wngmani sika muk bai muya wngdoro songjak. Oro hwnkhe swtwi mosteng ariwi, nwng thokjak ya diba? Thokjago, tam thokjak ya sa. Uff. Nwng bo ano je ang thokjakmani omo teibo kotor kotor songsaro hambai jo mili nono. Tamo hambai rok phano saichung. Nijini bwsaino songwi chari hwnkhe samno songwi charnaisa. Ang bo ani khlai taise. Aboni ta. Hodi, dai de horo. Doi kamo se amo thepai si mai tongkho. Iko boro tamo. Kobo. O nwng bo bwdam bini thepai mai bo tudi. Mama, disturb rok khali ya na ble mare. O, mare sibla sa. Tam hotar cha khai sai ku ge bo sopa kisa. Sai phai khe bahai nang ba asiri siri ni romance lo phai kamo sa. Ako thani mare. Husband no ben thala siya, sila bai thang sajak. O, thangya mare office sanayo. Ba, mare ba gini hanya gini haite. Kisa phano tong rok swlai jak ya. Ma, mare nwng ba agini haino agini hai kutu, kisa phano style rok kwrwi. Kisa style khaina ba ang hai khe. Hojlai dali simi se swlai jago. Ma, der se handsome tong si bile. Din din nai der se nathok sibo. Oh, mare nwng matro ta sata aswk bura kal logo. Bwsarok khna khe tamo hwnwi lachima hingsa. Akon babu nwng khe biyang thangkhe. Chwrai phuru nukmani takle sikla sokna. O ma bo phas lai tongkha. Ringa nang tongari. Babulong. O Babulong. Ta mama. Iko sa phai malai di Babulong. O ma, Babulong sikla sogwi thangla se. Ma, kuchu, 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 kuchu. Oh no! Kodi anta mekhe di, ang tamo chwrai da, sitra ma khe. Hai, omthok ta handi, Babulong, ni mo sibla sobo. Age chwrai phuru nwng boy mamung se tongwi tor na bole, bo mang snor bamo. Wngkha ang thangkha, nang sai tong lagi. Ang mare tamo. Bwkha hamya rok ta twi do. Amo thangkha do, mile thangna. Thangna mare do. Akon hapai di nogo mare. Ba mare, tini le kubui ni aram nang suka. Asa din pore tini sika muk bai. Khakulo masa mani thok suka kubui ni oma, thok suka. Hambai do mare, ang tike songwi chari ma bagwi. Uff, mare, tam hambai rok sai jo. Nini je thok jwk munyo. Songjak khe ta. Abono sao ang, aram nangsuka kubui no mare aswk. Lachima se tei hambai rok sana ang haija. Ako khna gani mare. Tam nwng khe tei nukhung rok khaliya da hinwi tong se. Uma mare ang amtwrwk uansukjaya tabuk. Ha, amtwrwk khaliya tabuk. Uma, bahai khe chalaiya se mare. Nwng tabuk juan sajak no. Masa swk nai khe nai, wngkori ta, kaijak paidi. Ulo bwrwi se khana non sab nai ne hwno. Aphuru ni aphuru ngan ta. Aphuru ni aphuru. Aphuru ni aphuru hwnma bai wngya bwle wngkhe nai rwna da. Are mili kemno kun naichu nangya. Ang nani staff khoroksa nai nai. Borok kaham nai kairene mare no. Mare ba hainse chwra heng thong kho. Borok ba hainse buina bai tabuk tam to. Ah, nwng hai je saga de. Nwng hai mila, ini khana ban kaijak nai. Ang sai tek borok kaham to boba. Hai, tam khase mili. Asumsa tan tan bokhorok ting sangai. Ang bono sa saga dale, ngam se mama rok ta sungdi. Jang thok jaman joto se songlo jari siwa no. Belai je bari hingke phari malis kari noro phari. Asumsa pura. Phari, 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 oro phari. Thani malis man khaisa dike thani. Phari oro na sure hawa no. Oro na sure. Emon exercise bo khaina nango. Exercise rok khaina hwnkhe tei sori bo kaham tongo. Nono ang se diba kisa phung rok phano himdi hinwi. Ai doi dali khana phungni simi chwng cheng lai sinai. Akon somoi rok bo kwrwi hinka hwnkhe nwng bo office rok thanani manwi rok ready khlai. Twi rok bo nwngna nango. Ma tong le. Bwsa khai twi rok nwngdi. Twi nwngo mare hai phano amtwi no bokhorok mihi mihi mano bokhorok sa sao. Uma. Ang tei khaimaliya. Bisima sasuka khaimaliya ang tei. Thala siwano. Aspa yin lengjak tongkha nwngkha. Aspa bai bisima saso. Tongre tei kisa khaigri. Oi ma, nwng tamo swk tani lengjak hwno? Ani nokni bini ma song le phungai khe daily biyam khaio, nwng bo khaidi ta? Aw, mane nwng khe tamo ama bwswk dakti lengjak hwno? Nwng ba hai khe ma khaikhe khe nwng ba thwi se thango bwle? Omo ta naila mare bwswk fit phano tong. Aswk buri jora phan se sikla hai wng tongo. Khaidi tei kisa. Nokni samung paiya, bohrok biyam khaina him sai tong, nwng khe ba himdi khana khaile na ang tei maliya, bisma chonai khe ani. Ono, himdi akon. Tamo norok thanglai sobai do. Do, do. Mane hai kai thangbai ba himle nai bigde. O mare, nor bahai khe soro sa kla chukha. O ma. Sakuri ang nogo stegir baba. Mile, than ti kudu ujung gare. Thane baba ne khai cherthi khai than than thane. Uma, than dare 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 dare. Phare, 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 bas mano phare, try khaidi, phare, phare, phare. Are mano hi na rom na ba hi, na rom de, na rom na khai mano phaila hi, phare, phare, hi rom de. Hi rom de. Phare, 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 phare. Himdi mare, himdi, himdi. Nang tang wanai tongbo, ni darling tongsa, kuno wana kere. Himdi, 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 mare. Himdi, himdi, himdi. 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 Asuk, mare, asuk, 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 asuk. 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 Tamo, ni ama tikuru mukhung bai kode. Sidu baba. Mo tikuru mukhung cho asle ro. Baba nai le thani mo mukhung bai kya? Ja kan baba. Bele dukh man mare. Ai, sasuka. Oh, tong tang no ko jene. Ay, ay, ama. Ama, sini ya. Ay. Hamana, hamana mare. Aw, hamana mare. Ama ang mai khusukha. Tongan babu nokni bab phai salai enta. Bo ola phai khe chasi dong. Tei kisan bai nasi salai siwano babu lo. Ikula sa baba phai khe sa ma. Dagor nge salai enta iko ni babu ni rok khugra tu. Nsi sa salai sina mai khusukha. Tonga de, akon. Akon khna ga de. Iko chwrai bo mai khujak juka, non se nasimai tonglaio. Nwng ri rok khugya koi, hasok ri ta, chwng iko babu rok no twlangwi mai khuri sogano. Dagon thani khuri sogdi. Himdi tha ma. Dagon himdi babu rok. O mare hingke ni yakung rok khai bahai kha himwi rok mankha seng soicho. E mankha bole tere tere mankha ta. O hingke bono mare nok ani thangwi mai jisai mano hingke ni mare no sawi mai khuri de phaino. Nanglak mano ne thanai. Ma khon dari wngko omono homon khe thanglai do mare. Ang dress rok change khe phaigen hangkai se mangka. Da ko. Tong sok do mare. Ang tang phaigen se mangka. Ang bono naising tongtwi. O, mare. Nwng phaikya. Phare. Nwng thala se ora ko. Phare ko. Ayo! Ha? Tamo sa mare, tamo sa? Yakung se khrwk sa ri jao khale. Asuk gore, asuk gore, asuk gore. Ne bisna hindi. Mare. Ida ko hindi, dalang ano bisna, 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 bisna. Hindi. Aya, aya. Hindi, mare, mare. Uma. Ayo! Uma, sasuka. Nono ang sai de mare, or tun depan jani mai kroi. Ang bo mana hin tongma ta, ar kaisa se bari rung ka ba. Or rok de mare tek tek. Rokon je mano? Mano, mano. Dokan mare, nwng tongsuka do, ani mare sai hono, mai khur to hajini semika. Eh, tongo de, tongo de, oron tongo de, asuk na bana. Ah, yar, ron tongo mare. Ang si asuk de, nwng tongo te sa kiri ang wa ban bagi. Ah, sara ko mare tamo. Asuk tong di mata ang sasung kiri. Oh, ayang ni mare sasung mai khur tong hana. Ang thang hayang mare ako. Do, ni mare sai hono. Nwng tamo ani o yakno yakarwi kwlango. Tei koyek din khe nwng haino ani o yakno ma rom phainai. Nwng ani si siniya ho, ang bwtwi borok. Ang je manwino chajago, a manwino ang nango. Siniya koda ano bwtwi borok. Tei koyek din. Tei koyek din bising nwng jeska phano ani yago ma phainai.